Kom aan, señor Wever, ta ken un reaccion di bo toch? Awe cay un sentencia, Hoge Raad. Ki ta bo prome reaccion riba e sentencia di awe? Hopi contento. Hopi contento pa wak pa scucha e sentencia di Hoge Raad, m'a scuch'e live, nuebe or. Ya, contento pa wak cu Hoge Raad ta reconoce e derechonan igual aki y cu ta bay duna tur hende e posibilidad pa tin e derecho pa matrimonio civil. Mi ta kere ta un logro hopi grandi. Mi ta kere ta un logro grandi pa e comunidad. E ta un recompensa pa Stichting Orguyo cu a hiba e lucha aki pa 5 aña. Y ya, manera tur hende sa, e ta parti di e principionan di Raiz tambe, nos ta from day one. Dus nos ta como partido tambe nos ta contento cu e resultado aki. Y nos ta kere sa cu ta lo corecto cu mester a sucede. Y nos ta contento tambe pa ta para na banda corecto di historia. Riba un post op Instagram, minister a pone cu un decision cu politico no tabata durf tuma. Te referi esey? No, ta, ja, tin un votacion riba esaki, tin diferente politiconan cu a vota contra pa e ley no a pasa y e Hoge Raad a ja, a duna su veredicto, pero ta algo cu, ja, nos lo desea cu na Aruba mes nos lo a aproba esey y nos sa cu esey no a sucede y, ja, no ta un secreto cu nos ta desapunta cu e ley naturalmente no a wordo aproba. Y esey mi a referi na dje, tin hendenan cu no ta durf of no kier para pa e derechonan aki y awor aki e veredicto di Hoge Raad ta hiba tur esnan cu no ta tin e derecho pa por drenta matrimonio civil den situacion ey. Mi kier ta un desaroyo positivo y nos ta contento pa esey. Minister Wever lo yama personanan cu kisas lo yama Raiz hipocrita pasobra na momento cu bo mester para hunto, bo decidi como gobierno toch bay casacion y awe kier celebra cu Fundacion Orguyo. Kico bo lo contesta tipo di hende asina? No, mi ta kere nos, ban pone, nos semper ta tin bon contacto cu Fundacion Orguyo, semper nos support nan, tambe behind the scenes, dus semper nos ta, mi ta kere y nan por confirma esey. Nos no ta conoci cu nos como minister no ta di acuerdo pa bay cassatie e tempo ey, pero pa motibonan, ban pone, ja, dus di consehonan cu ta bisa cu, ja, bo mester laga Hoge Raad duna un veredicto riba esaki, nos a acepta esey y nos a bisa e trayecto di ley tambe cana su caminda y el a cana su caminda, e reunion a wordo yama. Dus den sentido ey mi ta satisfecho na final di e proceso. E reunion a tuma lugar den sala di parlamento, e discusion a wordo hiba unda mester a wordo hiba y tur hende a, ja, a duna nan su voto segun nan consenso y, ja, esey ta e, ban pone, esencia di democracia. Y tambe awor aki nos por wak conta pa biba den un estado di derecho, caminda bo tin diferente checks and balances y awe, ja, mi ta kere un dia hopi grandi pa e comunidad LGBTQ, pero tambe pa e rechtsstaat, pa e estado di derecho den su generalidad. Feliz weekend. Dank je, igualmente.